Salo yala rimbo moy ba. Wallahi billahi wala muna la rimbo moy ba. Ali ma moy rimbo, kuma talo yala rimbo moy ba. Bari ŋa moy le. Wallahi Banko moolu lo yala rimbo moy de. Ali ma moy rimbo, kuma talo yala rimbo moy ba. Ayi Lamin Dafa lo yala rimbo moy de. Ali ma moy rimbo, kuma ta Usena rimbo moy ba. Ayi Kara Fasonko lo muna la rimbo moy de. Ali ma moy rimbo, kuma ta muna la rimbo moy ba. Bari ŋa moy le muna malla. Jaŋa moy le muna tamalla de. Ayi, Ibu Bojang ne muna la rimbo moy ba. Ayi, Fasa wole muna la rimbo moy ba. Ayi, Natu Jallo Fulawa muna la rimbo moy de. I ma je rimbo, kuma talo yala rimbo moy ba. Ayi Lamin Dafa muna la rimbo moy de. Tonya kuma talo yala rimbo. Jaŋa moy le. Iye rimbo, rimbo, muna la rimbo moy de. Ayi wole rimbo, kuma talo yala rimbo moy de. Ayi wole rimbo moy wo karfe la rimbo moy de. Tonya la rimbo, kuma ta karfe la rimbo moy ɲe. Tonya la rimbo, kuma talo yala rimbo moy wo. Bari ŋa moy le muna malla. A Bolde bonna. Yen. Moro Bolde du talbulo. Wallahi Moro Bolde muna la rimbo moy de. Ayi Bolde bonna wo fulo la rimbo moy de. Wallahi rimbo kuma ta fulo la rimbo moy wo. Bari ŋa moy. Ayi Bolde bonna wo fulo la rimbo moy de. Iye Loya Dabo lo yala rimbo moy de. Wallahi rimbo kuma ta lo yala rimbo moy wo. Bari ŋa moy. Ayi Loya Dabo lo yala rimbo. Ali bulo maaleŋolu be dookuwo la. Sebe Sali be dookuwo la. Ali bulo ko Sebe Sali. Rimbo, rimbo, muna la rimbo moy de. Tonya la rimbo, kuma ta Sebe Sali la rimbo moy ba. Jaŋa moy le. Ali mbar. Iye rimbo, rimbo, muna la rimbo. Tonya la rimbo, kuma ta muna la moy wo. Ali sodo Mandinke, ɲiŋ ne Lamin Dafa ti. Ɲiŋ ne ka a be motoo dii la n na. A ko niŋ Ba Useni Kayete a be motoo saŋ na n ye. Ɲiŋ ne Lamin Dafa ti. Rimbo, rimbo, muna la rimbo moy de. Tonya la rimbo, kuma talo yala rimbo moy wo. Jaŋa moy le. A rimbo, rimbo, muna la rimbo moy ɲo. Almaja rimbo, kuma talo yala rimbo moy ba. Ayi wala rimbo, rimbo, muna la rimbo moy de. Tonya la rimbo, kuma talo yala rimbo moy wo. Ŋa. Mini, mini sare, jamale Loya ma. Mini, mini sare, Loya Dabo le. Mini, mini sare. Njaaka, ñu concentrate, Njaaka. Ali buloo kasi Bikuru, eh. Thank you very much, Bikuru. Mohamed Sakho. Mohamed Sakho, live band. A fanaŋ be, ali buloo kasi Mohamed Sakho, eh. Wallahi, Wulli Band. Nobody je, Abobo Abidjan. Man sound checking ke, okay. Yeah, well. N be meŋ ke la, no. Backup Sumo, Sumo, Casamance Boyo. Casamance Boyo. Assistant by Sumo, Sumo, Sumo. Ali Casamance sina, ali ye pare. Ali ye a je le UDP ye meŋ ke ali ye, Alhaji Ousainou ye meŋ ke ali ye. On the 5th of December, niŋ ali ye a gaɲindi, ali ye a university free. Inshallah, wo be ke la, ali ye a moyi. Dige m batu. Ɲiŋ mu diasporankolu le sound ti, miŋ mu Gas Chapter ti. So, ŋa a loŋ ne i ye kuu jamaa baa le ke UDP ye. Woto, bii mu i fanaŋ taa le ti fo ŋa i so ɲiŋ trackoo la. Gas Chapter, a diyaa la nayita. Yo! Assalamu, salamu alaikum. Kunali nte naata n na moo kendoolu yaa wo. Foro kunda taa le diyaata n na. Kendoolu ke n ye. Niŋ moo ye ɲiiɲaa, i ɲanta a joo la muŋ ne la? Niŋ mu foro ti, i ɲanta a joo la ɲiiɲaa la. Gas Chapter be katoo la, ɲiŋ be katoo la, i la no. Yo! Gambia diŋolu fele kafoo loo, ɲiŋ ne diyaata i ka ye Gas Chapter. Kafu kende baa, kafu kambendi, ɲiŋ ye ɲoŋ ka i banku naani kafu ɲoŋ ma le, ɲiŋ ne naata ɲiŋ kafoo loo, kafoo loo Austria, ka naa Switzerland, ka naa Germany, moolu naa i dalaŋ kono. Tuluŋ na, i maŋ naa tuluŋ na, ke Gas Chapter. Tuluŋ na, i maŋ naa tuluŋ na, Gas Chapter wolu maŋ naa tuluŋ na. Aywa, muna Gas Chapter wolu maŋ naa tuluŋ na. UDP Gas Chapter wolu maŋ naa tuluŋ na. Tuluŋ na, i maŋ naa tuluŋ na. Wala do kolu de. Chapter wolu maŋ naa tuluŋ na. I la country coordinator fele. Busumbala kolu de. Australia Keba Sunku Barrow. Germany Ma Foday Cham, Holland Lamin Sadam Sanyang, Switzerland Lalo Jaite. Muna Ba Ousainou kanunte wolu fele, ŋa ali salaam, jariyaa le la. Ali ye kuu kendoo miŋ ke Gambia, sako Ba Ousainou nooma, Ala le be ali joo la. Ɲiŋ kendeyaa ye ali dookuu, a sotoo be wo le to, i la saama faŋo si beteyaa. Muna Gas Chapter membersolu, ŋa ali salaam, biriŋ foloo labaŋ, m maŋ moo tu kooma. Ali buloo! Baraka. Tuluŋ na, i maŋ naa tuluŋ na. Gas Chapter wolu maŋ naa tuluŋ na. Gas Chapter wolu maŋ naa tuluŋ na. Ma Foday Cham niŋ a la moolu maŋ naa tuluŋ na. Yo! Tuluŋ na, i maŋ naa tuluŋ na. Gas Chapter wolu maŋ naa tuluŋ na. I dee mu ne dee wo, Ma Foday Cham mu ne dee. I dee mu ne dee, Lamin Sadam Sanyang mu ne dee. I dee mu ne dee wo, Lalo Jaite mu ne dee. Wallahi. I dee mu ne dee, Baboucarr Touray mu ne dee. I dee mu ne dee wo, Keba Sunku Barrow mu ne dee. I dee mu ne dee, Alhaji Jede Kinte le mu ne dee. I dee wo mu ne dee, Kemo Kinte. Ali buloo kosi a Député Dramé ye. I dee Dramé Kandi Santambal. Ahmed Bakani mu ne dee. I dee mu ne dee wo, Binta Sabally Marong mu ne dee. I dee mu ne dee, Fatou Dawda Cham mu ne dee. I dee mu ne dee wo, Fatou Silla Ceesay mu ne dee. Ali buloo, Gas Chapter ko, ali buloo kosi ye. Duskoyo Ceesay mu ne dee. I dee mu ne dee wo, Mariama Touray mu ne dee. I dee mu ne dee, Kadijatou Barrow mu ne dee. I dee wo. Ɲiŋ meeroo fanaŋ mu Ba Ousainou nooma jata baa le ti. I ka a fo ɲiŋ ne Aja Binta Dramé, Dramé Kanji Santan Foro. Woto a la trackoo be jaŋ, bari bii a te naa noo, detoo keta, bari inshallah, celebration luŋo n naata le be jee dundi la. Inshallah. Meeroo i be ka a baayi. Dige, UDP 1, a diyaa la. Na moolu be. koolaa, UDP la alifaa wo Lawyer Darboe sonta. Bankoo moolu sonta i ma, wo duŋ maŋ ke kenseŋ ti, Ala le ye wolu sondi i ma, jikewo be i la kuu to. Ɲiŋ duŋ fanaŋ mu UK chapter kolu le taa ti. M bee ŋa a loŋ ne ko diaspora ka katoo miŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ, sako UDP ye, bee ye a loŋ ne. Woto ŋa campaign manager fanaŋ kontoŋ jee baake, Karfa Sonko, aniŋ Baa Wandi Faye, looɲaa ɲiiɲaata jaŋ baake le. Lamin Dampha, m be a kontoŋ na n na keebaa kende. Dige a wuta kono. UDP, alhamdulillahi, Ala tentoo koolaa, UDP la alifaa wo Lawyer Darboe sonta. Bankoo moolu sonta i ma, wo duŋ maŋ ke kenseŋ ti, Ala le ye wolu sondi i ma, jikoo be i la kuu to. Saŋ jamaa le tambita i be mansayaa ɲinoo la. Bari yaa Rabbi, i le maŋ sii noo, Baa Ousainou Darboe. Jikoo be i la kuu to, ɲaaboo be i la kuu to, Gambiyankoolu niŋ be keeriŋ. Ali duwaa faaso yiriwaa, Gambiya moolu muumee, munankoo niŋ be keeriŋ n na bankoo kaŋ. Ali duwaa faaso yiriwaa, miŋ ye moolu nimisa, ntolu mee la kewo le mu i ti. A ye naati ɲina kamma ka Gambiya diŋolu faasaa, Ousainou ye naa kasoo la, Darboe niyo le kuyaata, bari yaa la fanu. Wo le mu n na sababoo ti, wo la biitiroo la i maŋ a je mansayaa kaŋ. Kunuŋ ko i ko i ye Ousainou, kunuŋ i ko i ye Lawyer, bii ko mansa, saama saaba mansa. Gambiyankoolu niŋ. Yo! Yo! Kemo Ceesay wo, Kusumbala Kole Kiyama, UDP kanuntewolu fele. Jigilani Konte, wo niŋ Fatoumata, wuli Fatiya kunna kolla sobe Dabo kumandi n ye, UDP kanuntewolu fele. Latif Kassamo Fana Sonkolla mobile doctor, UDP kanuntewolu fele. Revolutional DJ, Muna Fandi Jasi kumandi n ye, UDP kanuntewolu fele. Mo Lamini Kinte, Lorane Muyti, UDP, UDP kanuntewolu fele. Lamini Kinte Julo, Jatole Muyti na. Mbinela UK chapter member. UDP kanuntewolu fele. Yakuba Konte, Jatole Muyti, UDP, UDP kanuntewolu fele. Mari Baro, Mañinela, UDP kanuntewolu fele. Ya. Fatu Sanya Wojo Bate, Mañinela, UDP kanuntewolu fele. Amin Dafa. Seku Sedi, Dolale Mandingo, UDP. Ali buloo kosi, ali buloo. Jojo Ba Ousainou Dimma le Maluti, UDP kanuntewolu fele. Alhaji Kani, Awa Jawara Kema kumandi n ye, UDP kanuntewolu fele. Siya Tunkolle Sana Jaju kumandi n ye, UDP kanuntewolu fele. Sana Bayiro Jaju, Siya Tun, UDP kanuntewolu fele. Kuna me Kuna meta ɲinoo la Ala tanninna fele, Gambia mansa fele. Iba Kasa. Ɲaale bela. Ay, Marème Sow. Alhamdulillah. Yeah. Thank you very much, Mo. Thank you, thank you very much. Sumo Abaraka. Thank you, thank you, Sumo. Thank you, thank you, thank you. Thank you, Sumo. Sumo, Sumo le, n ko. I be mun ne fo la Gambia dindiŋolu ye, i ɲanta mun ne ke la puru i la saama ye beteyaa asibiti luŋo, i be mun ne ke la? Inshallah, Ba Wandi Fa, wo diyaamoo maŋ ɲaŋ siyaa la. Ŋa a loŋ jaŋ moo wo moo be jaŋ, i ye a loŋ kuu le ye i sii jaŋ. Kaatuŋ haaji nte ti jaŋ, moo bee la haajoo le bula suwo kono i naata jaŋ. Woto, dondi koo dammaŋ aniŋ kamaa be jaŋ, wo nteŋ de. Kesoo, niŋ i taata, box nete muŋ ko. Léegi lu ñoo def mooy, dañoo oo suñ benn artiste ku ñoo wax Sumaika. Ali buloo kosi Sumaika ye. Sumaika Bundung Boy. Sumaika Bundung. Wi Dabo, Wi Dabo, bulol santo. Bulol santo, Wi Dabo. Teel ma loolu waay. DJ. Uyu ma, xam nga lan laa bëgg a dégg? Ñun ak Dabo ba biir palais. Dégguma de. Ñun ak Dabo ba biir palais. Ñu nag Dabo ba biir palais. Dégguma, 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 dégguma. Dégguma, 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 dégguma. Dégguma, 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 dégguma. DJ, jox ma Wane Ko bi waay, ñun fële lañ bugg a dem. Boo amee. Fesal Sonde, wane ko. Wane ko. Fesal Sonde, wane ko. Boo solut yellow, jarul nga may hello, hello. Borom van ak taximan, ba si borom vélo. Lii de lu muy nirool, UDP toog si office, yow na ñëpp jóg. Sànni karta bu kenn toog. Farata duma si jóg, booli ndaali lépp ma toj. Hello, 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 confirm and call me Mr. Yellow. Hello, melo, moolu bee ko Dabo Juloo, Gambia la naafuloo, jam ari, jam, jam, jam ari, an njehen Paris, UDP ari ba Paris, jooni fof welay, Gambia de welay. Wane ko. Wane ko, wane ko, wane ko. Fesal Sonde, wane ko. Wane ko, wane ko, wane ko. Boo amee nit de, wane ko. Wane ko, wane ko, wane ko. Def ni Dabo, wane ko. Wane ko, wane ko, wane ko. Parti bu am nit, wane ko. Wane ko, wane ko, wane ko. Fesal Sonde, wane ko. Wane ko, wane ko, wane ko. Dabo de neexu leenam. Waaw, wallaay, kenn bañu ko. Dama ne Dabo neexu leenam. Waaw, wallaay, kenn bañu ko. UDP neexu leenam. Waaw, wallaay, kenn bañu ko. UDP neexu leenam. Waaw, wallaay. Guerre bu nekk ak konkam. That's mean We don come. Hallelujah, we don come. Dégguma, dégguma, dégguma. We don come. Xale yooyu si jamono. Ni wane ko. Def ni Dabo, wane ko. Wane ko, wane ko, wane ko. Parti bu am nit, wane ko. Wane ko, wane ko, wane ko. Fesal Bakoteh, wane ko. Wane ko, wane ko. Boo amee nit ko. Wane ko, wane ko, wane ko. Def ni. Parti bu am nit, wane ko. Wane ko, wane ko, wane ko. Ma ne Fesal Sonde, wane ko. Wane ko, wane ko, wane ko. Def ni Dabo, wane ko. Dëkk bi yëpp yellow. Biriŋ Dabo naata, a ye a bee le saata. Dabol bee le fata ko UDP bii ko saama. Nguur di by force, jaay jomba ñaaw di tight force. Bés bu Yàlla ñëwee nga suul nee na Dabo by force. Dabo léeg ma yegg si Daboy, borom bagaas si Daboy. Yegg si teg si Dabo, gën a gaaw taxi. Paa bi sigil na la Dabo, meer bi sigil fa seen ko UDP. Ñu nag Dabo ba biir palais. Ñu nag Dabo ba biir palais. Karaba Sonko UDP. Ñu nag Dabo ba biir palais. Dabo. Sonko UDP. Karaba Sonko UDP. UDP. Kañu fu ne yërëm yuut si jàppa doom. Waaw, góor fay la jukkal. Waaye war na bépp góor. Sa deret da foor. Loo def mu nice. Yërëm yuut si bëgg ñépp rice. Tëral réew mi organise. Sa jabi jaba. Réew mi neex mel ni ay sa lii du garabi kaba. Waaye wax ji yegg si ñépp di fight. Dabo, Dabo, hello ya Dabo. Aji Yang Seka UDP. Abaraka, jërëjëf. Thank you very much. Waa, tàccu leen Sumaika Bundumboyo. Thank you very much, Blue Boys. Ayuba of UDP. Ayuba Ebe Dauda, you can stand, you can rub. Ayuba. Bakulo, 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 Bakulo niŋ Basubo, muŋ ne diyaata? Bakulo le diyaata Basubo ti. Aywa, a ye fene, a ye fene. Ayuba. Ali buloo kosi Ayuba. Munta ne kaŋ ka jege fii. Mami Nancy, by the way, Ayuba. Am nañ fi benn Sierra Leonean. Ali la mooy. Jokko, jibi to. DJ. DJ, jibi to. Dafa am benn Sierra Leonean, dafa yàgg Gambia fii lool. Moom citizen bu African citizen. Léegi da nga ne dafa naturalize fii. Waaye dafa check mu seet seetaat. Mu ne Gambia yépp am na benn waa joo xam ne suñ ko joxee suñ karta, Gambia dina mel ni America. Artiste la. Artiste la, dafa defaral Alhaji Ousainou song. Dafa bind very nice song, mu compose ko, mu woy ko. Tey dañ ko bëgg a dugal, ngeen dégg woy boobu xam ne dëgg dëgg UDP, gàcce ngalaama. Nit koo xam ne juddoowul fii, waaye fii la fekk baax. Ñu ngi ko introduce mu ñëw mu play. Ladies and gentlemen, clap for Dwight. Clap. Are you ready for the victory? I'm here to tell you that victory is sure. Victory is sure. Now, music, DJ. UDP, hey, UDP, Ousainou Darboe, victory for sure. UDP, Ousainou Darboe, victory for sure. Hey. Hey, UDP. Alhaji Conteh. Darboe. UDP, Ousainou Darboe. Victory for sure. UDP, Ousainou Darboe. Victory for sure. Hey, development, education, agriculture, UDP, peace and love, unity, better living, UDP, hey, UDP, Ousainou Darboe, victory for sure. God bless Ousainou Darboe. God bless the Gambia. State House this time around. State House! State House! State House! Party started their campaign in the provincial Gambia, and they are continuing today their campaign in Bakoteh. Of course, the other Thursday, they were in Kombo, and they hosted a lot of meetings and, of course, some Ayuba, Ayuba, Lamino. Yes. Was coming. My mic is just changed by the technicians. But then, if you don't know, we are live at the Bakoteh, of course, a football field. The United Democratic Party is continuing their campaign. That is their nationwide campaign. As I said earlier, I have to apologize for the voice, because I get exhausted and tired and at the same time sick. We are saying very, very sorry for that. So we are saying to each and every person who is watching Kerr Fatou, thank you very much. So this is the final day for campaign for United Democratic Party and for all other political parties in this country. And then their final campaign and their final meeting will be in Bakoteh today here. If you know where the Bakoteh Primary School is or where their school is, see, there is a huge amount of people. There is a huge turnout of people from Bakoteh here to grace this occasion of the United Democratic Party. Baadiŋolu, ŋa ali tentu ka ali jayi baake, m be a fo la moo bee ko m be Bakoteh le, i la fiiloo to doroŋ, karambuŋo bala jee. M be wo le to ɲiŋ tembeŋ na, anduŋ United Democratic Party, ali be a je la, i la mitinoo miŋ ye a loŋ ko i be wo le ke kaŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ, wo le be tenteŋ kaŋ ɲiŋ tembeŋ na. A ka munta le ko moo jamaa le fintita puru ka a je ko doroŋ ka maabeŋ ɲiŋ mitinoolu la. Bari ŋa a je le ko United Democratic Party, i keta moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ye mitin jamaalu ke le kabiriŋ i dunta Kombo kono. Bari i ye a kumaasee nuŋ Santola saateelu le to. Ali ye a loŋ ne, i ye meeting jamaa le ke wolu to, bari i futata Kombo-Jang, i ye meetinoo ke Brikama, i ye meetinoo ke New Yundum, i naata meetinoo ke Brufut, i naata meetinoo ke fanaŋ Gunjur. Ɲinnu bee keta meeting baalu le ti. Meetinoo miŋ ye a loŋ ko wo le keta Brikama, moo jamaa le fintita puru ka a je ko i se maabee meetinoo la miŋ ye a loŋ ko wo le keta nuŋ jee. Ali ye a loŋ ne nuŋ SSP, ko ŋa a yitandi ali la nuŋ ɲaameŋ doroŋ kameraalu to. SSP faata le tep, hani banta faŋ, keta dulaalu le ti miŋ ye a loŋ ko moolu tarata jee. Bari ŋa a je le fanaŋ meetinoo miŋ ye a loŋ ko a keta Brufut, hani i la baakono kunoolu faŋo miŋ ye a loŋ ko wolu le be baamaa faŋo la, i bee tiita naŋ santo le, hakkilantaŋ moolu la siyaa kamma. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a sabatita le, bayiri ŋa a seneyandi ali la le, aduŋ fanaŋ ŋa a yitandi ali la le Kerr Fatou jaŋ, ŋa a yitandi ali la meŋ be keeriŋ, ŋa a yitandi ali la fanaŋ walla ŋa a fo ali ye ne Suu Radio kumakaŋolu to miŋ ye a loŋ ko ŋa wolu le fintindi. N be a fo la moo bee ko, n be ali hake daani la kaŋo la doroŋ bii. Bayiri bataa keta le, anduŋ fanaŋ saasaa fanaŋ be keeriŋ ne, wo le ye a tinna ali be kaŋo moyi kaŋ teŋ, frescoolu be keeriŋ ne, aniŋ kuu jamaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le be keeriŋ. Bari n jikita le ko bii le mu last day ti, miŋ ye a loŋ ko kampeɲoo be ke la. Saama duŋ, n jikita le ko political partyolu bee miŋ ye a loŋ ko wolu le be Gambia bankoo kaŋ jaŋ, i be foɲondiŋ na le, janniŋ sibiti luŋ, karte foo be ke la Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Anduŋ fanaŋ kankulaaroo be ke la, jumaa le be ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko wo le be gaɲee la karte fayoo la jaŋ. Woto n be a fo la moo bee ko doroŋ, Kerr Fatou Bah be naati la le ne, moo miŋ ye a loŋ ko wo le be gaɲee la, n be tara la le IEC ka kuwolu bee bondi ali ɲoo to ko, ali ye a loŋ Kerr Fatou ka miŋ ke, jamaa jamaa. Of course, n be wo ke la le. Woto wo le mu kuwo ti miŋ ye a loŋ ko a be keeriŋ jaŋ doroŋ. Mbokk yi, di leen wax ne jërë ngeen jëf. Of course, Kerr Fatou ngeen nekk di seetaan jamono jii nii. Di leen wax ne rek fu ñu nekk moo nekk Bakoteh, foofu lañ nekk jamono jii nii si field bi. Field boo xam ne rek jegeñ na school bi. United Democratic Party ñoo fi nekk tey pour ñu, of course, def seen final meeting boo xam ne ñu ngi ko def tey si United Democratic Party Bakoteh. Ñoom foofu lañ nekk tey. Xam nga ne tey moo nekk final meeting boo xam ne all the political parties yi ñu ngi ko war a def. Waaye United Democratic Party nag, fii lañ nekk. Luñ leen mun a wax moo nekk ne ñoom am nañ a very successful meeting. Democratic Party, comme noo leen ko nekk di gisee seen screen yi rek, nit yu bëree bëri si Bakoteh. Comme nu ma ko waxee rek si gannaaw, ñu ngee jégalu si voice bi rek because dafa mel ni coono am na te tey yaram bi xaluta mel noonu, dama xala feebar moo tax. Di jégalu si voice boo xam ne dañ nekk foo xam ne United Democratic Party ñu ngee def seen, of course, final meeting boo xam ne wala final campaign meeting boo xam ne ñu ngi koo def. Musidɓe am, minen noon mbiya rek ko Bakoteh min ngoni jooni jooni ni, ɓe yimɓe ɓe njii toon fof ko Bakoteh ɓe punti hannde pour waɗgol support United Democratic Party. Ko maɓɓe ngonɗon e yii ni. Ko hannde woni final day, ɗum woni ñalaande watinde nde nganndantuma ko campaign waɗa e political party ji ɗi fof. Yimɓe heewɓe punti hannde pour argol Bakoteh ɗo, pour ɓe mbaɗa grace, of course, e nde ñalaande. Minen ɗo keɓi yimɓe woɓɓe ɓe nganndantuma min kaaldan e maɓɓe, ɓe nganndantuma ko Bakoteh naaɓe. Woto ŋa moo doolu soto jaŋ ne miŋ ye a loŋ ko ŋa ke ɲaameŋ dulaa doolu to doroŋ, miŋ ye a loŋ ko niŋ i be kacaa la jaŋ ne, miŋ ye a loŋ ko a be ke la Bakotenkoolu ti, walla Bakoteh danda la, i bata jaŋ ne. Salamu aleykum, i too dimaa? N too mu Lamin Taabal le ti. Ite mu muŋ ne ti United Democratic Party kono? Naam. Ite mu muŋ ne ti United Democratic Party kono? Ntolu kafoo le be m bulu jaŋ, miŋ mu Sobeyaa kafoo ti Bundung. Ntolu fanaŋ naata maabee jaŋ ka naa maabee celebration o ɲiŋ ka attend jaŋ Bundung Sobeyaa kafoo moolu, moo 350, ntolu le be funkoo to. I be muŋ ne fo la moolu ye bii, bii le mu ali la final meeting o ti miŋ ye a loŋ ko ali be a ke kaŋ. I se muŋ ne fo noo moolu ye bii, ɲiŋ meeting o la miŋ ye a loŋ ko ali ye a ke, moo jamaa le fintita pour ka maabee ɲiŋ meeting o la? Nte m be a fo la moolu ye ko fo kontaan baa, because bii ŋa moo miŋ je jaŋ, wo ye a yitandi ntolu la le ko, win ntelu fo a pareeta. Nte be n na moolu yaamari la miŋ na doroŋ, wo leŋ ko, ŋa kayiroo sabatindi ɲaameŋ fo karte fayoo fele a siita. Ŋa wo kayira kiliŋo sabatindi, sibiti luŋo m be wuli somandaa juunoo, ŋa taa ŋa karte fayi, ŋa a fayi Alhaji Ousainou Darboe la boxo kono fayi faa tep. Niŋ i ye a moyi waati wo waati i ye a announce doroŋ, wo ɲanta ke la ntolu la candidate o miŋ i ka a fo a ye Ousainou Darboe, i si a fo Wiwu Darboe, ntolu lafita wo la. Bii wo le ntolu sii jaŋ, i ka ɲiŋ kafoo miŋ bee je, wo le, wo daliiloo le ntolu sii jaŋ, fo m be kontaani miŋ ke bii. Because bii le mu n na last laree ti bii. I ko i bota Bundung ne, anduŋ musu kafoo le be i bulu. Ali la wo kafoo ɲiŋ moo jelu le be a kono? Ntolu moo 315, wo be ɲiŋ kafoo kono, i ka a fo le Bundung Sobeyaa kafoo moolu. Bii teŋ, bii janniŋ bii naa faŋo niŋ Sabally ye kacaa soto jee, soto kacaa soto jee, biroo bota jee, m bulata a nooma naŋ ka naa maabee ɲiŋ beŋo attend jaŋ. Niŋ i ko Bundung, jamaalu be a fo la ko United Democratic Party ye support soto jee le, bari parti doolu bi jee le. Ali la support be ɲaadii le Bundung, niŋ i naata United Democratic Party wo la fannaa? Baake, ntolu be jee 100% because ntolu be maafoo miŋ na. Ntolu be jee le 100% because niŋ programme startta, i faŋ ka a loŋ ne ko ntolu be jee le 100%. I si muŋ ne fo noo moolu ye, finally, bayiri moo jamaa le be jiibee kaŋ ɲiŋ tembeŋ ne. I be muŋ ne fo la moolu ye, i be muŋ ne ke la, bayiri karte fayoo saayiŋ n si a fo noo sinindiŋ ne karte fayoo be ke la. Gambiyanoolu be jiibee kaŋ. I be muŋ ne fo la i ye? N be a fo la Gambiya diŋolu bee ko, i ye wuli somandaa, sibiti luŋo somandaa juunoo, i ye taa i ye karte fayi kayiroo kono. Niŋ moo wo moo ye karte fayi, sonka te jee, diyaamu jamaa te jee, i ye muru i la suwo kono kayiroo kono, i ye i la radioolu lamoyi aniŋ teleelu. Niŋ i ye moo wo moo announce ko miŋ winta doroŋ, n bee ye bula wo nooma. Nte ŋa a loŋ ko niŋ Ala ye a ke ntolu la party miŋ keta UDP party ti, ntolu le be win na. A baraka baake. A baraka baake, Moro. A baraka baake. Ŋa ate fanaŋ soto jaŋ ne, of course, n be moo doo fanaŋ soto la le, miŋ ye a loŋ ko a councilor lem. Of course, a fanaŋ be United Democratic Party le. Honorable, n be a fo la i ye bisimilahi. I be live le, of course, Bakoteh jaŋ. I be muŋ ne fo la moolu ye ɲiŋ beŋo la kuwo to? Alhamdulillahi rabbil alamin. N be a fo la alhamdulillahi rabbil alamin. Nte le Honorable Mbemba Touré, Lamin Ward la councilor. I'm very happy. N be a fo la alhamdulillahi rabbil alamin again. Ɲiŋ faŋo, komi i ko niŋ moo wulita marsee to, i faata marsee to, i faŋo le ye i faŋo la saŋo saatee. Bari a be ɲaamiŋ jaŋ, moo bee ye a je le, duniyaa bee ye a loŋ miŋ be keeriŋ jaŋ. Niŋ Ala sonta, Ala be n sawo ke la n ɲe le. On the forthcoming, wo lem sinindiŋ ti, niŋ Ala sonta, we are going to be victorious. Inshallah. Niŋ i naata mandinari maafa la ɲaadii? Yeah, anyway, Democratic Party jee 100% loŋ. It's a no-go area for them. Wo le a faŋo tara jee. So, because ŋa a loŋ jee, niŋ a sooneeta nuŋ, a maŋ jari a ye taa jee. Ousainou buka taa wo ɲaama baake jee. So, a ye a tara jee, jee is no-go area for them. Because moo bee ye a loŋ ne Mandinariŋ as a village, wo mu 100% UDP le ti. So, niŋ i naata fanaŋ Lamin, the same. Daranka, Kerewan, all those areas, UDP le siyaata jee. Wo le siyaata. I be muŋ ne fo la Gambia diŋolu ye sinindiŋ ne karte fayoo? N be miŋ fo la Gambiyanoolu ye ko, i ye a try, i ye ɲiŋ mansakundaa faliŋ, i ye UDP mansakundaa samba naŋ jee. Because wolu loŋ agenda ti, wolu le agenda soto for this country. Political party bee, i la agenda miŋ be a wafu kaŋ, miŋ ye a loŋ moo si seedeyaa a la, UDP loŋ. So i ye a try, UDP la ɲiŋ five agenda miŋ ke jaŋ, aniŋ all agendas miŋ ye miŋ soto, hamoo miŋ soto mansakundaa ka a je ka a samba level miŋ to. Wallahi, UDP niŋ maŋ tara ɲoo batandi kaŋ, UDP mansakundaa, i ye a bula, i ye karte fayi, Ousainou ye a tambi. Ɲiŋ keebaa bataata le, because he try well for this country. Ka a je ko ɲiŋ country a be miŋ kono, a ye a bondi jee. Ŋa a jiibee. Miŋ ye a loŋ ko i ye proper government soto jee. Miŋ ye a loŋ ko. Thank you very much. Thank you very much. Ali ye a je doroŋ, puru doroŋ ko ali ye a soto. Bari m bota Ɲaani Sukuta le, puru ka a je ko fo. Anduŋ moo jamaalu fintita le. A kummaa si a kata, i ye finti, bee ye a kata, i ye a make sure, bee la i taa UDP la bee la, kummaata luŋolu bee ti, woto m bee si. Ati moolu be a support kaŋ jee ɲaa. Majority carry the votes. Dulaa, ɲiŋ sibitoo la miŋ ye. Na health sector ɲiŋ, a maŋ beteyaa. Ŋa Minister of Health je le, a funtita naŋ. A ko corruption be a la department o to. But all of a sudden, i ye a bula i la team kono, kaatu i ye kodoo le dii a la. A corrupta, a ɲinata wo kuwo la, a ye a landi. Bari ntelu KMC, ŋa corruption fight je le, n ko no to corruption, i ye n na mayor kendoo je le, Talib Ahmed Bensouda, a niŋ a la councilolu, i wulita i ye a je corruption be wo dulaa to, i ye a stop. Anduŋ n naata a je ko minister be wo corruption support kaŋ, woto Barrow la mansakundaa, a be bo la jaŋ ne. Ntelu be wo le nooma, anduŋ m be a ke la le. Baayi baloo loŋ, m be a yitandi la Barrow la ko a be bo la wo place o to. Ntelu le ye a sindi jee, a maŋ a ke a ɲaama, woto ŋa right soto le to vote him out. And we will do that 4th of December. Musoolu bee m be i sasi la, fondinkewolu m be a fo la i ye, ɲinaŋ i ye ownership taa le, i funtita, i ye i janje ɲaameŋ. I ye a yitandi ko i la ɲantoo, i be a kele la le, i be a je la le ko Barrow be bo la jee le, i ye Ousainou Darboe naati, ate le be ɲiŋ bankoo bondi la, a be fondinkewolu la ɲantoo dii la i la, meŋ ye a tinna fondinkewolu te baakuwee kuwo ko la, i be kuwo bee soto la i la bankoo kaŋ jaŋ ne. Anduŋ bii, wo loŋ na last meeting ti, m be wo le fo la fondinkewolu ye, i ye daameŋ muta, i ye a muta jee to. Fo 4th of December, ŋa funti, ŋa n na kartewo fayi, ŋa n na president kendoo naati, Alhaji Ousainou Darboe, a ye naa m bondi ɲiŋ bankoo. A baraka baake. Ok, a baraka. Thank you very much. Of course, Lady Councillor lem, ŋa a tentu ka a je baake, United Democratic Party, currently lem. Honorable, i niŋ baara, bari faamoo keta. N Ko faamoo keta le, i niŋ baara. I niŋ baara baake, ŋa i joo. Honorable Madi Ceesay, ate a maŋ jari a faŋ introduce, ŋa moo bee ye a loŋ ne. I be mota fula moo le bii, ali la beŋo to miŋ ye a loŋ ko ali be wo le ke kaŋ bii Bakoteh jaŋ. A ka munta doroŋ, tubaaboo ka a fo meŋ ko the die is cast. Kuwolu kumfaata le, a banta, mennu gañeta i ye i la gañoo loŋ ne. Kaatu ŋa lookuŋ saba kampaañoo ke le. Moo wo moo naata i be honestly faŋ fee, i ka i loo dulaa loŋ ne saayiŋ. So, ɲiŋ ne mu n na rally labaŋo ti. So, i ko moo wo moo be honestly faŋo ye i loo dulaa loŋ ne, ate la loo dulaa be muntoo le? United Democratic Party la loo dulaa mu force le ti. Anduŋ moo fo doroŋ kenseŋ, ŋa a laa concrete facts le kaŋ. Kaatu niŋ i be politikoo kono, i ka i la benchmark soto le. I ka a loŋ i ye a commencé muntoo le, waraŋ i be muntoo le. Kabiriŋ ɲiŋ kampaañoo be commencé waatoo meŋ na, UDP patiyo, ŋa a loŋ ko ɲiŋ bankoo be talaariŋ karta fayi kaabila 53 le ti. Wo 53, ŋa a loŋ ko n na moo, ŋa karte kaabila 31 gañee le. Wo mu base le ti. A saayita ko de niŋ i ye a juubee wards le, i be talaariŋ ward 120, 120 wards. Wo kono ŋa siitulaa 62 soto. Niŋ i ye regional juubee Sylom, ŋa woorowuloo bee taa le. Ɲiŋ kiliŋ wo kiliŋ UDP la chairmanoo waraŋ a la mayoroo le be siiriŋ jee. Wo mu achievement le ti. So, kabiriŋ ntelu be kampaañoo commencé la, ŋa n na kampaañoo commencé wo base le kaŋ. Wo le ye a ke n ko i ye ko we have a base. Honorable, i bota Serekunda, ite lem National Assembly member ti jee. United Democratic Party la support be jee. Jamaalu ka miŋ fo wo lem ɲiŋ ti ko silent voters le be jee. Ali la support be jee ɲaadii le? Serekunda West, silent voters te jee. Ŋa karta fayi kaabila 31 meŋ fo i ye, Serekunda West be wolu le kono. Serekunda West keta, ate le, niŋ i naata a la voters la number la, ate le warata, I mean, constituency bee ti. Kaatu last time it was 45,000, but ŋa a miira saayiŋ it was around 46,000 voters meŋ registerta. N maŋ final result fenkoo loŋ, but it should be around that area. So, hani saayiŋ, we are among the biggest. Ate mu area ti daameŋ ye a loŋ ko jaxasoo be siyaariŋ jee le. Because moo jamaa si i la interest soto noo jee le. Moo siifaa jamaa le fanaŋ be sabatiriŋ jaŋ. Bari Serekunda West, United Democratic Party, wo le be leading na jee. Kaatu a be constituency le kono meŋ ye a loŋ ko i be KM la region le kono. Anduŋ n bee ye a loŋ KM, United Democratic Party la mayor le be siiriŋ jaŋ. So, silent voters te jee. Honorable, silindiŋ lem karte fayoo ti saayiŋ. Moo jamaa le be jiibee kaŋ, Kerr-Fatou, meŋ be keeriŋ, aniŋ Suu Radio, doolu be i lamoyi kaŋ wo le to. I be muŋ ne fo la Gambia diŋo le? N be meŋ fo la banku diŋolu aniŋ karte fayilaalu ye, dimanche sibitiluŋ, moolu ye funti ye taa i la kartoolu fayi katabake. Ka bo bii la ka taa sibitoo la, moolu ye i la kartoolu garder baake. Moo mennu ye a loŋ ko i hakkiloolu ye i jamfaa, i ka lafi ka kartoolu waafi moolu ma, ka a saŋ moolu bulu, wolu ye ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko niŋ i naata i ye a, kaatu ŋa a loŋ ko i be jaahaloo le ye duwaa la. Ka bo bii suutoo la ka taa fo saama ɲoolu to, i be duŋ na moolu kaŋ, i be a kaŋ na ɲaa wo ɲaa. Bari niŋ i dunta daa wo daa, n lafita le moolu ye i waaɲaari. Nte Honorable Madi Ceesay, niŋ moo wo moo dunta n na suwo kono, n be wuroolu komandi la i maarii ma. Kaatu ite mu suŋo le ti. I lafita moolu la kaŋo suuɲaa la, i lafita moolu la foroyaa suuɲaa la. Moolu ye bula, i ye political party la agenda meŋ ye i waafi. I ye moolu bula i ye free, meŋ lafita a fayi la daameŋ, i ye taa a fayi jee. Moo kana moo forcer, sako i si karte saŋ. Niŋ i ye a je meŋ bi taa karte saŋo la, jaahaloo le be a maarii bulu. Niŋ i laata ko i be gaɲee la, niŋ i laata ko i la agenda beteyaata le, i laata ko moolu sonta i la agenda le, a maŋ jari i ye taa karte saŋo la koteŋ. Platformolu kaaɲanta wo la le. A baraka baake. Ŋa i tentu, ŋa i jayi, Ala baraka baake. Baraka baake. Wo lem Honorable Madi Ceesay ti. Ate lem National Assembly member ti, miŋ ye a loŋ ko a be Serekunda West. Ŋa ate fanaŋ soto nuŋ jaŋ ne, moo le miŋ ye a loŋ ko United Democratic Party la supporter lem. Rocky bi, niŋ a tara i be n lamoyi kaŋ doroŋ, a ka munta le ko ɲiŋ mic doo i ka miŋ dii Jesol la, a maŋ tara taa kaŋ. I think niŋ i si a faliŋ noo. Wo lem koo ti miŋ ye a loŋ ko a be keeriŋ. So, mbokk yi, di leen wax ne rek, still now Bakoteh lañ nekk, foo xam ne United Democratic Party ñu ngi xool seen, of course, am final meeting boo xam ne ñu ngi ko war a def. Xam ngeen ne political party yëpp, of course, tey lañ war a def seen final meeting yi. United Democratic Party tamit, tey la ñoo def seen final meeting boo xam ne ñu ngi koo def tey, of course, am si Bakoteh. Comme noo leen ko nekk di gisee rek, nit yu bari génn nañ tey fii pour grace occasion bii nii. Waaye ñu ngi am fii nit yoo xam ne ñu ngi waxtaan ak gars yi. Yow noo tudd? Man maa ngi tudd Lamin Jasseh. Lamin, yow foo dëkk? Man maa ngi dëkk Bakau. Bakaw nga dëkka. Loo ñu mën a wax tey ci seen programme booy nekk di xew fii tey? Xanaa di bégal askan wi rek, nañ génn ñu votal Lawyer Darboe. Yuuxu bi nekkut yuuxu kese de. Nañ génn ñu votal Yaya Jammeh, ñu génnee Barrow, ñu toogal Ousainou Darboe ndax mu mun a liggéey suñ réew mi. Réew bi mun a dem si kanam, parce que right now fu mu nekk nii, Gambia dafa need support. Lu nekk yëpp a seer si dëkk bi, soo gis nga. Mooy loolu daal, youth si, boys si, girls si, nañ génn. Man fu may waxee si boys si la gën a wax. Ñu gën a génn, ñu votal Lawyer Darboe ndax mu mun a liggéey Gambia, Gambia mun a dem kanam. Gis nga, the other country yëpp, ñoo ñëpp dem nañ si kanam ba mu des Gambia. So lu mu munti nekk rek, Lawyer Darboe nañ ko votal si jaama. Suñ ne wiiw Darboe rek, ñu dem gunge ko State House, inshallah rabbil alamin. Xamoon nañ ne président bi ñëwoon na Bakau. UDP seen support bi naka la mel in Bakau? Bakau, foofu moom kay 100%, am so 100%, foofu Bakau moom kay, UDP moo fa moom, inshallah. Foofu noonu moom kay, even waxuma ne du am vote de, wante su ko amee sax, try na, inshallah. I si Mandinka kaŋo fo noo le, muŋ ne ye a tinna ko atolu le support soto Bakau? Bakau jee, UDP le semboo soto jee baake. Jee, niŋ 100% loŋ, 25% be NPP le, 75% o bee be UDP le. So Bakau duŋ mu opposition saateelu ti. Ntolu, every time, hani Yaya Jammeh time, UDP ka win Bakau le. So i ye a je. Moo jamaa le be jiibee kaŋ, i be muŋ ne fo la moolu ye finally? Nte be miŋ fo la moolu ye doroŋ, i ye finti, i ye kartee fayi Lawyer Darboe ye, a ye win, ŋa taa ŋa a dandaŋ State House, a ye moolu la bankoo dookuu kayira kono. Inshallah, n be duwaa la moo bee ye, i ye Lawyer, i ye a vote a ye kayira kono, fo n si a sindi mansa siiraŋ kaŋ, a ye Gambia dookuu moolu ye, inshallah. Abaraka baake. Okay, thank you. Abaraka baake, thank you very much. Of course, ko ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ, m be moo doo fanaŋ soto la jaŋ ne, miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ naata ka maabee ɲiŋ beŋo la, miŋ ye a loŋ ko United Democratic Party be a ke kaŋ bii Bakoteh jaŋ. Ko ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ, m be moo jamaa le bi jee, miŋ ye a loŋ ko m be interview la jaŋ bii, ali ye a je ɲaameŋ doroŋ, ŋa doo fanaŋ soto le, miŋ ye a loŋ ko niŋ a be kacaa la jaŋ. N jikita le ko a maakoyi a ye ɲiŋ mayikoo dundi. Ŋa a miira fo kiyankoo le mu baŋ, m maŋ a loŋ. M be Bakoteh le saayiŋ saayiŋ tenteŋ, ali be moolu minnu be je kaŋ, i fintita jaŋ ne puru ka maabee ɲiŋ beŋo to. I be live le, Kerfatu, i be muŋ ne fo la moolu ye bii ali la beŋo la kuwo to? I too duŋ foloo? Ok. N toomaa mu Saabu Faye le ti, bari jamaa ka a fo nte le Degela. Ala ye a ke ɲiŋ politikoo kabiriŋ a starta. Ok, nte mu Jaloo le ti, bari kosi feŋo meŋ faŋo be m bulu, m buka jaŋ soto puru ka a kosi. Because original kosi feŋo le be ntolu bulu, meŋ mu Daabaa ti. Ntolu la moolu ka Daabaa le kosi. Ok, mu cosaani tantaŋ baa le ti. Bari a tinna interpretation, a tinna ka naa mu interpret meŋ ke, a tinna m buka chance soto puru ka Daabaa kosi. So, bari alhamdulillahi rabbil alamin. M be meŋ fo la bii, bii mu seewoo luŋ baa le ti. Because muŋ ne ye a ke seewoo ti, UDP mu partiyo meŋ ye a loŋ ko a bataata, moolu bataata, moolu faata. Ɲiŋ kamma la ko, fo puru ka a je ko, ntolu fanaŋ na bankoo ye bula bankoolu kono duniyaa kono, bankoolu mennu ye a loŋ ko i si ke ɲaaboo bankoolu ti. Because ntolu, ndeysaan, kabiriŋ a bota Sir Dawda Kairaba Jawara la, ntolu maŋ chance soto to the leadership. Yes. Muŋ ne ye a tinna i ye a miira Darboe ɲanta ke la president ti? Ok, foloo, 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 kuu jamaa. Bari duniyaa moolu ye ɲoo daŋ meŋ na, bankoolu ye ɲoo daŋ meŋ na. Quality leadership meŋ moolu ka enjoy. Foloo, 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 wo le mu londoo. Fulanjaŋo wo le mu jaatakendeyaa, health. Sabanjaŋo wo le mu baluuɲaa. Anduŋ niŋ Lawyer Darboe ye bankoo mara, wolu be sooneeyaa la because a ye londoo soto. Hani i ye baŋ wuloo to, bari a ɲiŋ ko ye a la i ka wo fo le. A ye londoo soto. Hani mennu ye baŋ a la, londintaa ye buka wo fo. A ye londoo soto. Aduŋ niŋ i ye londoo soto, i ka kuwo bee makatoo bayi noo. Because kuwo bee ka soto londoo le kono. Because jaatakendeyaa buka soto noo londoo koŋ. Aduŋ baluuɲaa ɲimmaa buka soto noo londoo koŋ. Woto niŋ Lawyer Darboe ye Gambia mara, Gambia moolu kuŋo be sumayaa la le. Ndeysaan, ɲinaŋ, a be leŋo dii kaŋ moolu la bundaa daa la, koodaa daa la. N loota n kumata, n ko a ye Ba Ousainou kontaŋ, n ko a ye ndeysaan. N ko a ye i be leŋo dii kaŋ moolu la ɲinaŋ, i la bundaa daa la jaŋ, bari niŋ a diyaata Ala Taala Mansoo ye, Ala maa be, i be leŋo dii la moolu la State House le. N ko a ye bari wo maŋ nte samba de. A ko n ɲe jali muŋ ne keta, n ko a ye a loŋ meŋ ye nte samba quoi. N ko a ye niŋ ite samba State House, Ba Ousainou ka. Nka niŋ i be sanji 2 soto la waati wo waati, Gambiyankoolu be i buloo bondi la le, muŋ na a maŋ ke mansa ti juuna? Because niŋ ŋa wo bee laa meŋ kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, hey, moo bataata duniyaa kuu wo kuu kunna, niŋ i ye wo soto i buka tulu wo la. N maŋ taa Adama Barrow, n maŋ a gaaruwaa toujours, nte le ka a interpret, Adama Barrow, ka bo 2016, fo 17, fo 18. N maŋ a gaaruwaa. Bari niŋ i ye a je Adama Barrow maŋ mansayaa buuɲaa, a maŋ bataa a kunna. Yeah. Niŋ a bataata a kunna nuŋ, tenuŋ nuŋ moolu ti naa i ka a je ko, i niŋ mennu ye a ɲini wolu maŋ beteyaa, bari ntolu ye kafu a ma. A maŋ bataa a kunna, wo le ye a tinna a ye wolu accept. Yeah. Siniŋ ne mu karte fayoo ti. Finally, i be muŋ ne fo la moolu ye miŋ ye a loŋ ko i be jiibee kaŋ? N be meŋ fo la jiibeerilaa bee, Gambia bee, ŋa kafu ɲoo ma, ŋa kartoo fayi UDP ye. Tooɲaa, moo bee buka moo kanu noo. Aduŋ moo bee buka kuu kiliŋo kanu noo, wo fanaŋ mu tooɲaa le ti. Bari i ye a je Gambia bankoo be daameŋ to bii, ŋa kafu ɲoo ma, Gambia la chance mu UDP le. Nte mu taamalaa fanaŋ ti le. N nene maŋ taa Europe, bari n mu taamalaa le ti, West Africa n ka taama le. Gambia la chance, a la chance, wo mu UDP le ti. Because ŋa Jawara regime je jaŋ. N muruta koteke ŋa Yaya Jammeh la regime je jaŋ. So, alhamdulillah rabbil alamin, Adama Barrow la regime fanaŋ be a kono le. Bari Gambia la chance, wo mu UDP le ti. Because a bee mu dindiŋ lonnaa le ti. Ndeysaan, niŋ i ko n ɲe ko Ba Ousainou mu keebaa kotoo le ti, a te bankoo samba noo la, n ko ok, niŋ i ko keebaa kotoo, n sonta wo la. Hani niŋ i ko moto kotoo, n sonta wo la. Bari injini kuta kutoo kutoo wo le be a la. Niŋ caaboo ko cakku, saabu maa fo a ka jiyo joloŋ. Abaraka. Abaraka baake. Thank you so much. Thank you very much. A daa be moolu kono miŋ ye a loŋ ko United Democratic Party la kanuntelu lemu. Of course, ŋa ate fanaŋ soto nuŋ jaŋ ne, Bakoteh m be wo le to aniŋ saayiŋ. Dulaa miŋ ye a loŋ ko United Democratic Party, i naata jaŋ ne puru ka a je ko doroŋ, puru i si, of course, ke i la final rally ke jaŋ miŋ ye a loŋ ko wo le be United Democratic Party la rally walla i la campaign meeting-o miŋ ye a loŋ ko i be a ke la, i si mayikoo duŋ noo le. Yes. M be doo fanaŋ soto la jaŋ ne miŋ ye a loŋ ko n niŋ a be kacaa la. Ali ye a loŋ ne ɲiŋ ne mu final one-o ti miŋ ye a loŋ ko United Democratic Party i be caahaŋ na la, anduŋ fanaŋ party doolu fanaŋ bii le mu i la last day ti, anduŋ siniŋ ne mu karte fayoo ti Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Paa bii foloo i too fo moolu ye, aniŋ i be muŋ ne ti United Democratic Party kono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. N be Ala tentu la subhanahu wa ta'ala, seneyaa be daafeŋo muŋ ye. Arrahman duniyaa neemoo tiyo, Arrahim laakira neemoo tiyo. N be salla na kuntiyo ma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kiisoo niŋ neemoo be muŋ ye. Bii fo kontaanoo, sanji 5 wo sanji 5 loŋ kartoo ka fayi. Moolu lafita muŋ na, moolu ye muŋ kanu, n ka kartoo fayi wo le ye. So, wo ye a tinna, kuluŋ bulalaa, a bee mu ŋaniya kiliŋ ne ti. Moo muŋ bee bi jaŋ, aniŋ moo muŋ bee be banta, moolu minaa kaŋ, ntelu bee mu ŋaniya kiliŋ ne ti. So, wo ye a tinna ko, UDP, ɲiŋ moo bee ɲanta kartoo fayi la ate le ye. Mulu minaa kaŋ baŋ, mulu bi jaŋ baŋ, mulu maŋ futa naŋ baŋ, mulu be suwo kono baŋ, n bee mu ŋaniya kiliŋ ne ti. So, wo ye a tinna ko, a kontaanoo warata baake. Niŋ i naata a juubee, ntelu bee be daameŋ bii, ntelu bee ye diŋolu le soto. Wolu diŋolu, wolu le mu saama alifaalu ti. So, wolu diŋolu, ŋa a kata le ɲinaŋ i bee ye kartoo soto le. Anduŋ i bee be kartoo fayi la le UDP le ye. Ntelu diŋolu. Aniŋ kafuɲoolu fanaŋ, muŋ ye a loŋ ko wolu fanaŋ ye diŋolu soto, wolu bee be kartoo fayi la UDP le ye. So, wo ye a tinna ko n be duwaa la fo Ala Taalaa Mansoo muŋ ye a loŋ ko kun faya kunu Mansoo, ate le mu kuwo noolaa ti, kaatu ate le ye ɲiŋ kuwo noo ka sii jaŋ, ate le ye wo noo. Niŋ a maŋ lafi n te sii la jaŋ bii. N be a daani la fo UDP mansakundaa, wo si sii ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, n si kayiroo soto noo, n si mantaa beŋ fanaŋ soto noo a la noo kaŋ. N na dimbaayaalu munnu ye a loŋ ko i minaa, komi kuma la sutiyaa kamma ŋa a fo i ye ɲaameŋ, i si a je ko wolu fanaŋ siniŋ i taaɲaa si sooneeyaa noo ɲaameŋ. Kaatu niŋ i taata korosi ɲiŋ duuma siloo muŋ ye a loŋ ko fondinkelu ka taa la. Tooɲaa, moolu ka kana le, doolu bi jee i buka kana. Sans perdre, sans gagner le bi jee. Niŋ i ye a je ka hame ɲiŋ na puru ka duuma siloo taa ka taa ɲinindiroo la, hamoo le ka i wulindi. Doolu bi jee wolu la wuluulaa be daameŋ, i buloo maŋ i koo beŋ. Wo hamoo wo le ka doolu samba ka taa ɲinindiroo la banta. Niŋ Ala ye mantaa beŋ, i futata kayiroo kono, i be a je la ko doolu la wuluulaalu, niŋ i la mantaa benta, i ka naa duŋ kayiroo kono le. Kaatuŋ kuu wo kuu niŋ a koleyaata, i si Ala sayi jee. Bari a koolaa, a ka ke mantaa beŋo le ti ite, i niŋ i la dimbaayaalu. Niŋ wo nte ɲiŋ taamalaalu minnu ye a loŋ ko i be wula, i ye a kata Gambiya le de. Moo maŋ ɲaŋ na a fo la i ko i maŋ a kata. I ye a kata le bii, i ye a kata le saama, anduŋ i be a kata kaŋ ne fanaŋ. Wo le ye a tinna beŋo keta daa wo daa, i ka a fo ali ŋa duwaa taamalaalu ye, fo Ala si i firiŋ jee, Ala si i mantaa beŋ jee, Ala si i sutura jee. Aniŋ minnu ye a loŋ ko i wulita i be taama kaŋ ka taa banta la, ka taa ɲinindiroo la, i ka duwaa wo le fanaŋ le, n si duwaa i ye fo Ala si i ɲimmaa futandi kayiroo kono. Woto, sibiti luŋ, Gambiya bankoo kaŋ jaŋ, karitoo be fayi la jaŋ. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko karitoo be i bulu, ite be lafiriŋ i la dimbaayaa la sambaɲaa la, aniŋ i be lafiriŋ Gambiya la kayiroo le la, i be a fayi la UDP le ye. Lawyer Ousainou Darboe. N be duwaa la a ye siimaayaa la, aniŋ jaatakendeyaa, aniŋ mantaa beŋo. Niŋ i ko wii doroŋ, Darboe, ŋa taa dandaŋ State House. Ite bota mintoo le? Nte bota Abuko le, Abuko Sancaba, n be sabatiriŋ wo le to. Ali la support be jee ɲaadii? Abuko, alhamdulillahi rabbil alamina, jee ɲaaboo warata baake kaatu jee fondinkewolu ye ɲoo muta le. N na keeyamaanoo bi jee le, a be dookuwo la, dookuu miŋ ye a loŋ ko dookuu seneyaariŋ. I ka a fo a ye Jula Kamara. A niŋ a noomalankoolu Abulayi ɲolu, ka taa Bato Njaay ɲolu, aniŋ Aja, aniŋ moo koteŋolu, n te a bee fo noo la, bari i la katakuwo Abuko kono, UDP, a semboo be warariŋ jee baake le. Beŋolu ka ke jee le, kaccaalu ka ke jee le, i ka a tandi moolu la ko muŋ be bankoo kaŋ, a maŋ moo kumpa, ali ŋa karitoo fayi UDP ye, UDP ye tambi. A baraka baake, Paa bi. A baraka, thank you very much. A baraka baake. A baraka. A baraka baake, thank you very much. N be doo fanaŋ soto la le, miŋ ye a loŋ ko n be a interview la jaŋ, woto n be a fo la moo bee ko n be daameŋ doroŋ wo lem, of course, Bakoteh, n be wo le to. Dulaa miŋ ye a loŋ ko United Democratic Party, i be i la mitinoo ke kaŋ wo le to, saayiŋ saayiŋ tenteŋ. N be a fo la moo bee ko doroŋ, moo jamaa le fintita puru ka naa ka maabee ɲiŋ mitinoo la, ali be a je kaŋ ɲaameŋ ali la kameraalu to. Foloo, i too fo moolu ye. Assalamu alaikum. Nte le Modou Ndaw, jamaa ye n loŋ Kabla la. Yeah, from Lamin. I be live le on Kerr Fatou bii, ŋa a loŋ ne, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i naata katidamfoo la kuwo la, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko fondinkelu ye i loŋ baake le, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ka a support baake le, i mu moolu ti fanaŋ miŋ ye a loŋ ko fondinkelu ye i respect a kuwo to baake le. United Democratic Party duŋ, ŋa a je le ko i ka i support baake le. I se muŋ ne fo noo moolu ye, bayiri tili fula dammaa le tuta, walla tili kiliŋ dammaa le tuta niŋ karte fayoo faŋo teema. Bii ye meeting, ali ye meeting baa ke jaŋ, of course, in Bakoteh. Gajaga, thank you very much. I be ɲininkaa kaŋ ɲiŋ kumakaŋo miŋ na, a sahayaata baake le, because moo wo moo ye Modou Ndaw loŋ, i ye Kabla loŋ, i ye a niŋ football kuwo le loŋ. I'm not a politician or whatever, but this recently, n dunta a to, but not fully faŋo, but niŋ i ye a je faŋ n dunta a kono up to this extent. Ko n ka miŋ fo i ye loŋ doroŋ, i ko miŋ ye i kalamuta, i ka wo le kalamuta. Nte, I've been hosting football tournaments ka dindiŋolu maakoyi, because nte faŋ ŋa a ke le fo n puleta ɲiŋ bankoo ye. You understand? So, niŋ ŋa mansakundaa je, walla ŋa moo je miŋ ye a loŋ ko ambition be a la le puru youthsolu ye, you know, nte ɲanta ka bambu wo kooma le. Aduŋ, n na duŋo UDP ka i support, a sunta kuu saba le la. First, wo le mu n na meeroo ti, Ala maa kafandi neema ke la a ye. A bataata ɲiŋ party ye baake le fo a banta. A ye n niŋ Ousainou londi ɲoo la, kabiriŋ n be genaa dooyaariŋ nuŋ, n ka tara moo fuloo teema. So, wo ye n genaa move le ka a je ko, n na meeroo, puru a ye genaa kontaani noo a la, a be laariŋ daameŋ, fo a ye UDP mansakundaa je. Wo ye soto. And a meeta wo duwaa la, a maŋ ke a ɲaa la. Second person mu Ousainou le ti, because a fanaŋ mu uncle le ti to me. And the third person miŋ fanaŋ ye n genaa motivate to be part of UDP ka naa ka i support, wo mu Talib Bensouda le ti. Because a la maakoyiroo a be miŋ ke kaŋ Lamin, Lamin football field o, ka taa Lamin youthsoo le, you know, moo bee le ɲaa ye a je. So, i ko moo duŋ, i ka ke foroo le ti. Niŋ moo ye kuu ɲimmaa ke, i ka a joo kuu ɲimmaa le la. Hani kuu te, niŋ kuwo doo bi jee ko i be a ke doroŋ, you know, ate i la sooma te beteyaa la. So, nte duŋ maŋ lafi ka duŋ wo le kono. So, this is why I am advising the youths puru ka a je ko, let's be very wise, you know, ŋa a loŋ n be n na karte fayi la ɲaadii le. Let's try to bring in a UDP government. Yeah. I lafita United Democratic Party ye muŋ ne ke sports ye? Bayiri ŋa a loŋ ne ko, Ɲiŋ mansakundaalu minnu tambita, even budgetoo to, i ka miŋ allocate youth and sport ye, ɲiŋ mu ministry fuloo le ti miŋ ye a loŋ ko i ye i laa ɲoo kaŋ ka ke kiliŋ ti. Bari kodoo nankamoo miŋ faŋo ka duŋ jee, a buka siyaa baake. I lafita UDP ye muŋ ne ke sports ye niŋ i naata? Yeah, wo le mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko is very important because sports maŋ, niŋ a maŋ semboo soto banku wo banku kaŋ rek, there is nothing. Aduŋ niŋ mansakundaa wo mansakundaa maŋ sports sembentuyaa, wala sports, you know, a te taa. Aduŋ niŋ n ko sports, we don't mean about football dammaa. We have different, you know, kinds of sports in the country. So, i ɲanta ka i bee le support 100%. So, woto niŋ UDP government naata, ŋa a jiki ko, you know, i be Gambian football o support la baake le, aniŋ any other sports miŋ ye a loŋ ko a be ke kaŋ within the Gambia. So, and anybody miŋ ye a loŋ ko a be tara jee puru ka tara loo dulaa la, i ɲanta ka loo le, i ye a make sure ko i ye loo wo loo ɲaa la, ka a je ko youthsolu ye i faŋ kalamuta, you know, sport la karoo la, aniŋ, you know, bala maamaa kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko daal youthsolu ka a ke le, i ye i faŋ kalamuta jee daal. I be muŋ ne fo la moolu ye finally, moo jamaa le be juubee kaŋ, sinindiŋ ne mu karte fayoo ti. Finally, what I will advise them is, karte fayoo ferendiŋ a siita le. N ɲanta ka kuniŋ baake le. Miŋ tambita n bota jamaanoo to le. And this is a vote of choice lom. Ŋa taa ŋa karte fayi in peace. Ŋa seeyaa in peace, ŋa sii ŋa resultsolu batu. Because Ala ye ɲiŋ bankoo la future be ntolu youthsolu le bulu. So, n kana ɲoo muta ene, because nte miŋ je teŋ, ŋa n na blood family members soto miŋ ye a loŋ ko they are in NPP. Doolu be Kara doo la le. But moo wo moo i la choice lom. Nte la meeroo ka baa baluuriŋ. N na karte wo le n ka a fayi nuŋ Yaya Jammeh le, because n ka miŋ fo a ye loŋ ko, mansa miŋ ka ntolu youthsolu support, you know, ntolu be tara wo kooma le all the time. You understand? So, karte niŋ i taata fo i niŋ i baamaa faŋo ye understand, n maŋ wo moo je miŋ ye a loŋ ko a be a je la ko, like, ka a je ko, ŋa kaari jaabi a vote kaŋ. A baraka baake. Yeah, thank you so much, boy. Thank you very much. Wo le mu Mr. Ndaw ti. Ŋa Fadera soto le, of course, Fadera kafuta n ma le, bii a leeta le domandiŋ, bari i la motoolu le panta le ka bo naŋ meŋ be keeriŋ, naa ka dendiŋ programoo la. Moo le miŋ ye a loŋ ko a be dookuwo la meŋ be keeriŋ, aniŋ Suu Radio. Well, ko i ye a fo ɲaameŋ Buba, bii, motoo ye n jamfaa siloo kaŋ ne. A la masiŋ feŋo ate be wo la ɲaama, so i buka a loŋ waatoo meŋ breakdown be ke la. So ŋa breakdown ne soto siloo kaŋ, wo le ye a kendi tardewoo keta. N si a fo kabiriŋ Sukuta ka naa fo Bakoteh jaŋ, motoo be nakiriŋ ɲoo bala, space wo faŋo maŋ soto noo. So the only way i ka meŋ ke wo lemu, i be branch la le, i ye taa niŋ dulaa doo la, waraŋ i ye duŋ saatewolu kono la, i ye a domaŋ domaŋ fo i ye futa jaŋ. Wo fanaŋ i ka jii dulaa jaŋ ne, i ye a taama naŋ. Motoo meŋ be siloo kaŋ, wo motoo faŋo te futa noo, because motoo be nakiriŋ ɲoo bala le. Moolu faŋo jamaalu, saayiŋ saayiŋ ne nte dunta naŋ bayee kono. Anduŋ round ta la fanaŋ janniŋ ka duŋ, ŋa muŋ ne faŋo ke, VIP ka duŋ daameŋ na, n dunta niŋ wolu la ka naa fo ka siidulaa ɲiŋ soto. Kaatu niŋ n maŋ wo ke, n te siidulaa soto noo la, moolu be hake la nte, moolu la siyaa kaŋ. Lawyer Ousainou Darboe ye sele. Kabiriŋ naŋ Sukuta ka naa fo jaŋ to, motoolu be cakiriŋ ɲoo bala, moolu be tumburiŋ. Ka Brufut ɲoo la le. Ŋa a fo jaŋ koomanto le ko a ka muta Brufut. Hani i la baa kono kunoolu faŋo tiita naŋ santo le. Hakelanta moolu la siyaa kamma. Brikama keta wo le ɲaama, aniŋ dulaa koteŋolu. Bari Bakotenkoolu fanaŋ, i fintita niŋ semboo la, puru ka a je ko ka i la kanoo tandi United Democratic Party la. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a sabatita le. Tili fula walla kiliŋ doroŋ ne tuta saayiŋ puru karte fayoo ye sii. Wala ko ŋa a loŋ ɲaameŋ, bii le mu final meeting ti, bii le mu luŋ labaŋo ti campaign la fannaa la. Kaatu sibiti luŋ tembaata le, karte fayoo banta, m be kuu doolu fo la saama mu fondiŋo ti. Bari ko i ye a fo ɲaameŋ, jaŋ fanaŋ moolu fintita in their large numbers. Anduŋ ŋa a miira moolu la fintoo jaŋ, kuu dantaŋ be jee, wo ye a yitandi wo le ɲiŋ ti ko, UDP kono ŋa a miira ɲooyaa jaŋ, Talib Ahmed Bensouda, ŋa a loŋ ko wo le mu KMC la meeyoo ti. Aniŋ fanaŋ ate le mu UDP la executive kono alifaa baa le maa ti jee. So ŋa a miira, niŋ West Coast Yusupha Cham ɲolu ye moolu fintindi, Talib Ahmed Bensouda fanaŋ be lafi la ka a yitandi moolu la ko a fanaŋ be moolu fintindi la le. Anduŋ ŋa a loŋ ko Falang Sonko, a fanaŋ be KMC le, anduŋ ate le mu KMC la regional chairman ti. So niŋ Yusupha Cham ye moolu fintindi, Yusupha Cham ye, ate le fanaŋ taa mu jaŋ ti. I ye a loŋ, campaign o jamaa jamaa, a la starting aniŋ a la ending, well, they are very, very important because niŋ i la moolu ka lafaa ka a je le ko i be lafaaroo, i be katoo ke kaŋ ne. Bari last day fanaŋ niŋ i maŋ moo soto, wo ka meŋ yitandi ko yaara ite la campaign o kono, i be fo kaŋ moolu la luŋ wo luŋ. So last day, niŋ i maarii taata fo i ye moo jamaa soto, a ka meŋ yitandi wo le ɲiŋ ti ko, wolu fanaŋ soto jaŋ, n si katoo ke ɲininkaa niŋ jaabi tambindi wolu teema. N baariŋ musoo, i too duŋ? Nte n too mu Jambu Sawane le ti. Sawane, bii ŋa a je fanaŋ ali be jaŋ, ali be denkiloolu laa la. Bari n be faariŋ Ousainou Darboe la kuwo le kamma. Bii bankoo musoolu bataata. N bataata, n diŋolu bataata, niŋ i ye a je m be ɲiŋ fanaŋ bee bula Ousainou Darboe nooma. N lafita le puru n diŋolu la saama. N be a ke kaŋ puru wo le kamma. Niŋ i ye a je bii m bee benta jaŋ bii, musolu la bataa, m benta jaŋ wo le kamma. Aduŋ sallaa m be meŋ daani Allahu Taala Mansoo bulu. M be meŋ na, niŋ i ko Dawda niŋ Jaw wii, wo mu Dabo le ti. Ousainou, niŋ Allahu Taala Mansoo sonta. N ka wo le daani Allahu Taala Mansoo bulu. Alamaa Ala ye ɲiŋ Ousainou Darboe la juloo joo. Ala kana n ke ɲoo ye fisiriwolaa to kiilaa horomoo to. Hadamadiŋo mennu ye a fisiri, kumaasee bisimillahi rahmani rahimi la. Ŋa a kumfaa alhamdulillahi rabbil alamina. Niŋ a ye a tara ali ye karitewo dii Lawyer Ousainou Darboe niŋ a la United Democratic Party la, niŋ i naata semboo to, ali be muŋ ne jikiriŋ ko ali be suulariŋ baake wo la, m be temboo meŋ? Ntolu a be musoo la ɲantoo dii la, aniŋ diŋolu la ɲantoo. Kaatu diŋo karaŋo be keeriŋ, moo karaŋ joo buka soto, kuwo be siyaariŋ, meŋ ye a loŋ ko kete, baluwo be koleyaariŋ. Suruwaa Mandinka, Seereere, siyo bee, a ye a bee ke kiliŋo doroŋ ne ti. Niŋ Ala ye wo loŋ, kiilaa ye wo loŋ, wo to Mansa Taalaa be ɲiŋ siiraŋo be a dii la a faŋ na le, a ye fanaŋ ye jee juubee. Ali la KMC jaŋ politikoo be ɲaadii, ali ye a miira, bii KMC be political party jumaa le bulu? Bii jaŋ KMC jaŋ bii, wo to political party meŋ bulu jaŋ bii, wo le mu UDP ti. Kaatu ŋa kaŋ, a buka sila, a buka muru koma. Ŋa a ne ko bii jaŋ, UDP koolaa, i maŋ tara looriŋ moo koteŋ kaŋ, UDP, niŋ a maŋ ke UDP ti. Aduŋ m be jikiriŋ UDP le la fanaŋ. Aduŋ m be jikoo Ala. Wo le mu m baara musoo ɲiŋ ti, ntolu le ye a moyi kumakaŋo na meŋ ye a loŋ ko a be wolu le fo kaŋ. Ko i bataata i diŋolu la karaŋ joolu aniŋ koleyaa kuu jamaalu. Ko wo le ye a kendi i lafita puru ka karitewo ɲiŋ ka a dii Lawyer Ousainou Darboe la United Democratic Party la, ka a je ko puru i ye wo koleyaa le bondi i kaŋ. Ko duŋ fanaŋ a be yanto, wolu be ke la i la suula kuu baa ti. Ka munta ŋa m baari musu doo fanaŋ soto. Koŋolu yaa. Bula de, n ka bula de. Ok, m baa, i too duŋ? N too Mam Baro le ti. I fanaŋ fele i naata ka beŋo ɲiŋ to jaŋ. Bii muŋ ne be ali bulu jaŋ? Bii m be kontaanniŋ baake le. M be kontaanniŋ baake le. M be a fo la alhamdulillahi rabbi. Bari ŋa ɲiŋ laa ɲiŋ bii luŋo fanaŋ ma le. N na keebaa ye ɲiŋ luŋo a ye a dookuu le, a maŋ ke bii ti. So, Ala Taala Mansoo mu julu joolaa le ti, a maŋ ke julu dunnaa mansa ti. Baa Ousainou, a bataata ɲiŋ bankoo ye ne. Wo juloo, wo le be joo la a ye, a diyaata moo ye, a tana te keeriŋ. Kayira niŋ kayira, n felenti m be a je, m be a enjoy kaŋ, bari m be duwaa la a ye jaati kendeyaa la, aniŋ siimaayaa baa, aniŋ harijee firiŋo. Dimbaa Alimami ne mara la fo, Ala Taala Mansoo, ŋa feŋ wo feŋ hame ɲiŋ Gambiya bankoo kaŋ, ŋa meŋ miira, ŋa meŋ fo, m maŋ meŋ fo, Alamaa Ala ye a bee ke kayiroo ti kiilaa horomoo to. Alkuraanoo barakoo, ntolu mu dimbaa tiyolu le ti, ntolu be keloo meŋ ke kaŋ, n ka a ke n faŋolu le ye. Niŋ ntolu maŋ daha, n na dimbaalu te daha la. Ŋa i jayi baake. N se moo doo fanaŋ naati kotenke, ntolu le wo moyi ɲoo la. A fanaŋ ye a yitandi ko, a ko i be keloo meŋ ke kaŋ, i be a ke kaŋ i faŋolu ne ye kaatu itolu mu dimbaa tiyolu le ti. I maŋ tara a ke kaŋ Lawyer Ousainou Darboe ye, i maŋ tara a ke kaŋ UDP ye. A ko bari instead i be a ke kaŋ jumaa le ye, wo le mu i faŋolu ti puru i la siniŋ saama. Tooni ye ɲaatiliŋ kamera la. I ye a miira ite fanaŋ maŋ bo Badibu? No, nte bota Jarra le, originally. Koŋolu yaa. M baa, i too duŋ? Nte too mu Jomma Dramé le ti. Ŋa a je i fanaŋ naata jaŋ bii. Ali la ɲiŋ KMC tundoo kaŋ jaŋ, politikoo be jaŋ ɲaadii le foloo? Politikoo, m be a fo la, auzu billahi mina shaytani rajim, bismillahi rahmani rahim. M be a fo la alhamdulillahi rabbil alamina, ŋa Ala tentu, Mansa baa, Mansa kellenkewo. Hapu te meŋ na, fo meŋ ye a tinna n futata bii luŋo ma. Ŋa Baa Ousainou Numukunda Darboe kontoŋ, aniŋ a la executive bee. N maŋ ɲina n na constituency kiyaamaani la, meŋ mu Baa Kemo Ceesay ti. Ŋa a tentu, ŋa a jayi, aniŋ a la musoo meŋ keta Umi Maroŋ Ceesay ti. Alhamdulillah, UDP ɲinaŋ muumee kabiriŋ kiloo ŋa wuli, niŋ a wulita suutoo ŋa wuli, n be a nooma daa wo daa. Ntolu, n diinoo niŋ sawoo, bii mu last vote le ti. Sooma, insha Allah, moolu be rest la le, bari sibitoo n be karitewo fayi la. N na ŋaniyoo, wo le be baaroo yitandi, Gambia ɲanta Ala tentu la baake. Mais Mansoo meŋ neemata m ma, ka ɲiŋ misilime keebaa moo kendoo, a bota lasiri kendoolu bala, a dambe ŋa meŋ je, a ye n ɲaa faa, a ye n konoo faa, a ye n jusoo faa, a ye n suutoo siinoo. Baa Ousainou Darboe le jarata ɲiŋ Gambia bankoo. Nte ka sii n na suwo kono le, ŋa keebaa meŋ wasata, a ye a faŋ kanu. A ye feŋo bee le soto. Tooɲaa, tooɲaa, janniŋ a ka duŋ politikoo kono, wo ye a tara millionnaire le mu a ti. Bari ntolu la Gambia jaŋ, wo ye a tara nte maŋ ke dindiŋ meseŋ ti de. Wo tumoo, Jawara bota jee, Yaya Jammeh naata. Saayiŋ wo ye a tara nte ɲaa fanuta le tooɲaa, tooɲaa. Woto, niŋ a ye a tara a maŋ ke moo wasariŋo ti, a lafita Gambia ye bula dinkoo kono. Comme moo doolu, a be a la sotofeŋo mara la le, aniŋ a la dimbaayaa, a la dimbaayaa ye karandi karandi ɲaa kendoo la, a la musoolu ye taa wuluu tubaabuduu, a diŋolu ye karaŋ, a ye Gambia diŋolu tu jee. Bari hani, Ba Ousainou keta moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye meŋ ŋaniyaa faŋo ye, a ye wo le ŋaniyaa Gambia moo bee. I keta moo wo moo, Ala be a ɲaajee fita la le. A meeta bataariŋ Gambia ye, wo maŋ ke bii ti. Bari ntolu fanaŋ be loo la a ye ɲinaŋ ka a yitandi a la ko, m bee mu wulundiŋ baku joli ti, ŋa finkoo je le, ŋa ɲaayeloo loŋ, ate le jarita ka tambi ɲiŋ bankoo ɲaato. Nduŋ insha Allahu Rabbi, Ala ŋa wo promise-o dii. A baraka baake, ŋa a fanaŋ tentu, ŋa a jayi baake, a baraka, ntolu le wo moyi ɲoo la, a baraka baake. Niŋ doo be jee, wo fanaŋ si naa, ntolu le wo moyi ɲoo la, a ye a yitandi ko, bii, a ko itolu la ɲiŋ tundoo kaŋ meŋ mu KMC ti, a ko niŋ i ye a moyi doroŋ wii, a ko Lawyer Ousainou Darboe, a ko i be a dii la wo le la. A ye a yitandi ko meŋ ye a kendi i be a dii la Lawyer Ousainou Darboe la, a ko moo le meŋ ye a loŋ ko a ye a kata baake, meŋ na. A kamita ŋa m baamaa doo fanaŋ soto jaŋ, m baa, i too duŋ? N too mu Ɲimma Bojang ne ti. Bojang, ite bota mintoo? Ntolu bota Busumbala. A fele ŋa a je i fanaŋ naata jaŋ. Muŋ ne be mutariŋ atolu bulu? Ntolu wolu kay, m be Ala tentu la. M be Ala tentu la baake Ousainou Darboe la kuwo la. Wo le jarita n ɲe a la. Puru ŋa bo Busumbala, ŋa n na dimbaalu fili jee, ka naa sii jaŋ. Bankoo be koleyaariŋ, maanoo be seeririŋ, dimbaalu be n buloo kono, doolu be jee, n semboolu maŋ wara. Anduŋ, feŋ ko, sukuuloolu daalu koleyaata, hani tuloo marisee to, saayiŋ hani ɲee buka soto jee. Ɲee 25 wo a buka soto saayiŋ. Niŋ i lafita ɲee kendoo domo la, 100 niŋ feŋ nomu, walla 200 niŋ feŋ. Saayiŋ ntolu ŋa ɲiŋ jiki ko, niŋ Ousainou Darboe siita, Ala be kuwo bee sooneyandi. Ala be kuwo bee sooneyandi la n ɲe. Yoo, saayiŋ m be duwaa la Ousainou ye, a la wo maarii, Alamaa ŋa a dandaŋ State House, Alamaa ali tanka la mansa ɲaajawoo la. A ɲaaɲiimaa Alamaa tiliŋ na ali la. N na taamalaalu fanaŋ be taama dulaa. M be duwaa la i ye siimaa baa aniŋ jaata kendeyaa aniŋ harijee firiŋo niŋ labaŋ kuu ɲiimaa la. I be kata kuwo miŋ kaŋ, saayiŋ m be duwaa la, saayiŋ niŋ kuu mu, n dunta a kunfaa kono le. Bari m be duwaa la ŋa duŋ a kono bisimilahi rahmani rahim, ŋa funti a kono alhamdulillahi rabbil alamin. Yoo, ŋa ali bee tentu. Yoo, ala baraka. A baraka baake, ŋa a fanaŋ tentu, ŋa a jayi baake, a jaŋ. M be feŋ ke la doroŋ, wo le ɲiŋ ti ko ŋa a miira n sawo wo ke n na labaŋo ti. M baa, a fele ŋa a je fitaraŋo be ite bulu, i si a fo n ye muŋ ne ye a kendi ɲiŋ fitaraŋo i niŋ wo naata jaŋ? Assalamu alaikum. 2016, kabiriŋ Yaya Jammeh ye n toora, a ye musoolu toora, a ye Gambia diŋolu toora, n siita ŋa miira ko niŋ a tara ɲiŋ fitaraŋo ka noo murundi musoo la buŋo kono, waraŋ diŋo, a ka a topatoo ɲiŋ fitaraŋolu la fo a ye ke feŋ ti. Woto wo le ye a je ŋa a je ko ɲiŋ fitaraŋo wo le ka mansa sindi, ɲiŋ fitaraŋo wo le ka mansa wulindi. Wo le ye a tinna ɲiŋ fitaraŋo kontoo mu ɲiŋ ne ti ko, Adama Barrow, dimaasoo, niŋ ɲiŋ fitaraŋo be doŋ na State House la, niŋ Ala niŋ kiilaa sonta, aniŋ n na wuluulaa fuloolu barakoo kaŋ, aniŋ Gambia loolaa foloolu horomoo niŋ duwaa jaaboo kaŋ. Ite ye a miira muŋ ne be jari la, muŋ ne ye a kendi fo ali ɲanta ka dulaa ɲiŋ fita? M baariŋ kee, i la ɲininkaaroo diyaata wo la. Bari n naata a je ko, Adama Barrow maŋ ke musoolu maakoyilaa ti. Adama Barrow maŋ ke Gambia diŋolu maakoyilaa ti. Bii niŋ i taata lepitaanoo to ko, Gambia bee ndi, ɲiŋ temboo to niŋ i futata jee i ka laaraŋo tara, musu fula le ka i laa laaraŋo kaŋ. Anduŋ fulanjaŋo, n naata a je ko ntolu musoolu, to dalasi 1700. Anduŋ ntolu niŋ Adama Barrow be kampeeɲoo ke la waatoo meŋ, Adama Barrow ko niŋ a siita, Gambia musoolu a be maani bootoo ke la dalasi 750. Bari n naata a je ko, bari a loota kotenke a ko, niŋ i be kampeeɲoo la, i ka kuma diimaa le fo moo le, niŋ i siita meŋ diyaata i ye i ye a ke. Woto musoolu ye a je ko, woto sele ntolu meŋ ŋa a sindi, ntolu ɲiŋ taata i ka musoolu tara looriŋ subaa la, kabiriŋ somandaa i ka meŋ waafi, i niŋ wo le palaatoo ka taa. Woto nte ŋa a je meŋ wo meŋ niŋ ka wuuri Adama Barrow na, wii Adama Barrow, ŋa a je wolu doolu mu kunoolu le ti, i ka tii le, diŋ tee noo, bari hani kunoo niŋ a ye kiloo tee, a ye a diŋo tu a la ɲaŋo kono, a ka taa domoroo ɲiniŋ a ye naa a ye a dii a diŋo la, bari insallahu, suma insallahu. 26 Darboe, insallahu, State House niŋ ɲiŋ fitaraŋo be duŋ na jee. A baraka baake, ŋa a tentu, ŋa a jayi baake. M baadiŋ Joolaalu, njoŋ be saafoo ku paaluŋ ku Joolaa. Uju ku jaja mi to i la ko dere njoŋ be kasanke ne pour ku seeka ku. Njoŋ be re ku seeka ku paaluŋ ku Joolaa. Kajam, ano, ano, ka pare ja bula ko kalam sa ku ya mbu yinten. Gi sabari, ku Joolaa, tamu jike wana wana jiji ka Gambia. Adama Barrow ba gala gala ku seeka ku. Ku seeka ku galo galo, ɲa u jaw ja marse si wala si. U toko ja pu toko si wala si same keme si gaba. Ana o ma ja si defo si siya. 150, a tawa sino ja aw keme. Bu poro poro so ɲa si pote sati mano. Futok di si fegi. Ɲaa si juupo Ousainou Numukunda Darboe, dimaase moo buka na ku tu tey, jiribin State House, ma kan president, njombe saafo ku palaw, du ku seka ku bilin jaare dere tu, njombe saafo ken dere. A baraka. A baraka, Malagen, Malagen. Fitaaraŋo le be a bulu. A ka fitaaraŋo ɲiŋ, a ka meŋ fo Buba, wo le ɲiŋ. Musoolu meŋ be ɲininkaa jaŋ, i bee ka meŋ fo n ye, wo le mu, baluwo buka soto. Wo lemu tooɲaa ti Fadera, niŋ i ye moo jamaa mu moolu ti, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a be moo jamaa le daa kono le kabiriŋ. N be example siiriŋ marisee to, kabiriŋ somandaa fo wuraaroo, dalasi 15 wo le tuta a bulu, a bota Brufut. Niŋ i ye i miira Brufut niŋ Serekunda teema, somandaa fo wuraaroo dalasi 5 kiliŋ ne be a bulu. Ŋa a interview, a ye miŋ fo n ye wo lemu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ dalasi 5 dammaa le be n bulu bii, n jikita le ko bii wo n te paasoo soto noo la, n be se. Musu jamaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ problemoolu kiliŋolu face kaŋ ne Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Wo le ye a tinna niŋ i ye moo jamaa le ɲininkaa, i ka miŋ fo i ye wo lemu ɲiŋ ti ko, i lafita miŋ na wo lemu falindiroo ti, bayiri i barataata le. N jikita le ko Fadera, ɲiŋ ne moo jamaa le a daa jawuyaata ɲiŋ bankoo dammaa kaŋ ne mu. Wo le ye a tinna UDP ko, we are going to bring you good. You get out of this country. N baamaa ɲolu, m be i ɲaa fita la le. I buka musoolu ɲantoo ke. We are not Golden Affairs. He was a vice president in this country. I ye suuɲaari sila jamaa le samba naŋ ka a tiliŋ a la. A ka a fo i ye no. A ko nte daamanta corruptionoo kono. A ko Gambia diŋolu, niŋ nte ye Gambia diŋolu suuɲaa, niŋ n maŋ tiliŋ Gambia diŋolu ye, wallahi, i be, meŋ ye a loŋ ko, m be lafi la Gambia diŋolu ye a loŋ, kuwo meŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ. Fule karte. M be a soto la NT Bayo Sonko aniŋ Suu Radio. N ka ɲaamin la. Niŋ i ye a je ko ali kana soŋ i ye jutoo ali la, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ko i minaalu ka naa suutoo ka ali la kartewolu saŋ. Ka ali la kartewolu saŋ, ka ali la ɲantoo saŋ. Sumbaalu le mu ɲiŋ moolu ti, ɲiŋ moolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko i lafita le ɲiŋ bankoo ye tu kasaaroo kono, i lafita le ɲiŋ bankoo ye tu itelu buloo kono. Mbaŋ, n te a ke la, bankoo n te a tu la maafiyaalu buloo kono, n te bankoo tu la moo jawoolu buloo kono, ɲiŋ Gambia bankoo be temboo meŋ kono, m bee le ɲanta ka m buloo ke kiliŋo ti. N ko, they are desperate. I ka a fo ali ye ko UDP mu Mandinka patiyo le ti. Bari, meŋ ye a fo, n ka ali ye a moyi le a ye meŋ fo. A ko a keta a fee le. Because muŋ ne keta a kijoo, i ye a loŋ ɲiŋ, niŋ i loota Adama Barrow ɲaato, i kijoo le ka i fara. I buka a loŋ i be meŋ fo la, i buka i fo kumoo loŋ. Keebaa baa katoŋo, i niŋ i diŋolu, i niŋ i mamariŋolu, i niŋ i mumuriŋolu. I ka loo mansa ɲaatiliŋo la. I ka kumoo fo, kumoo meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. Sanji 22, Dembo be UDP la. So Dembo by force, because i lafita ka fuloolu le bayi. 22 years. Dembo by force, a lafita ka fuloolu bayi ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. 22 years, i lafita ka Joolaalu bayi ɲiŋ bankoo kaŋ. 22 years, i lafita ka Seereeroolu bayi ɲiŋ bankoo kaŋ. Dembo by force, ite fo mu sii jumaa, ite mu Joolaa ti baŋ, fo mu Mandinkoolu, a fo n ye baŋ. Ite Dembo by force, ite ko Mandinkoolu le ye i faŋ wara ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Woto Dembo ye i faŋ wara ɲiŋ bankoo kaŋ ne. We will not allow nepotism in this country. We will not allow tribalism in this country. We will not allow the mafia game to work in this country. I will stand on my feet to make sure that ka a je ko ɲiŋ bankoo a taata in the right direction. Gambiyankoolu, my last word. Gambiyankoolu, ali Suu TV, nte ko ali boycott, nte le ye a fo, because muŋ ne keta. No, thank you. Thank you very much. Thank you very much, Sirifo. Okay. Ali la duwaa meŋ be keriŋ, Alamaa Ala ye a ke television buŋo ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo mu duwaa le ti, duwaa meŋ ye a loŋ ko m bee keebaalu be daani la wo la. M bee wolii buŋolu be daani. Alamaa Ala ye a ke television buŋo ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ ne mu duwaa ti, m bee banku diŋo be daani la wo la. Ala baraka baake, Ala baraka, Ala baraka baake. Wo le mu Sirifo Sonko ti. Of course, I'm straight away. M be try la le, of course, ŋa connect meetinoo la, meŋ ye a loŋ ko wo le be commencé kaŋ saayiŋ saayiŋ tenteŋ. Ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, m be daameŋ wo le mu Bakoteh ti, dulaa meŋ ye a loŋ ko moo jamaa le wulita bii puru ka United, m be sara la ŋa connect meetinoo to, bayiri a ka munta le ko meeting. I ye campaign ka a bula teema 2016. Even faŋ, biriŋ wo 3 years kuwolu keta faa la before President Barrow. Ŋa a je fanaŋ UDP fanaŋ na ɲinaŋ campaign o kono. Sirifo la patiyo ɲiŋ, UDP. Fa demandoo ɲaameŋ jaŋ woto. Jali naa. Ali ye i lamoyi domandiŋ. Ali ye meŋ je teŋ. Kemeseng Jammeh of UDP, a diŋo le. Kemeseng diŋo le ɲiŋ ti, a karanta, a be tubaabuduu, a be Gambia, a ye makatoo bayi. Bari ali namana moo ye moo ne ɲiŋ bankoo kaŋ. Kuma fo Ousainou Darboe la, Ousainou ne kuliyaa, ate le ye a wuluu. A faa le mu Kemeseng ti, a faa mu Ousainou ti. Ɲiŋ ne Aboubacar Sidiki. Si waxtu jot na ñu leeral ko kan mooy Adama Barrow. A ye UDP ne ke a fulaŋo ti. Mu ne UDP la def moroomam. Sun fii five.